Jadi ngapo, Bu? Beteriak-beteriak besak-besak ni, cak ngalah ketua masjid ni. Hilang kualiku sini, Dek. Aku ni nak masak, dak pacak masak, kualiku hilang. Jadi beteriak besak-besak ini cuma katek kuali nak masak? Iyo, aku ni nak masak. Wong sini lah lapar galo. Aku lah terkejut dengar teriakan ibu ni, ruponyo katek kuali. Iyo. Cuma itu bae? Iyo. Katek yang lain? Katek. Keno begal, keno begal? Idak. Jambret katek jugo? Idak. Kuali bae yang hilang. Aku ni sayang nak minjem ke tameng ini. Luar negeri ni, Bu. Tapi dak apo-apo lah untuk kelancaran ibu masak. Ambeklah, Bu. Nah, payu. Masaklah. Makasih deh, aku pacak masak, anak-anak ni nak makan. Iyo. Anak banyak. Tapi aku minta makanan agek. Boleh, boleh. Iyo. Tapi kok jadi, asal banyak. Aku nak minta brokoli topping keju. Ya, cak mano nian aku nak masak. Iyo. Aku nak masak. Pokoknyo aku nak minta, Bu, aku lah payah-payah minjem ke ini. Iyo. Coba, Bu. Iyo, cak mano, eh? Lagi dulu aku nak masak. Masih lamo, Bu? Masih lamo, senian masak. Lamo, Bu, ya? Iyo lah, lapar, Bu. Nah, Bu, ngapo wong itu, Bu? Ya. Nah, tolong, Nek, bantuin, Nek. Jadi aku ngelayani dia jugo. Lapor, minta tolong. Iya, sama lah minjami tameng. Kok kita cepat masak ini. Oh, iya, sudah, ya, sudah. Iya, yo, ngapo, ngapo, Dek? Ngapo, ngapo? Kau beli apo? Ado jual rakit nyamuk dak, Kak? Rakit nyamuk? Rakit nyamuk. Kau kiro toko apo ini? Ini warteg ini nih. Warteg ini. Ya sudah, aku nak makan, kan makan. Oh, ya Allah, superhero apo nih? Melayani wong, belanjo pulo. Ya, bebas.